وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلمه وبكتابه في الدارين. اللهم امين ya rabbal alamin. Wa ba'du. Qala, antaranya lagi ialah orang yang berusaha itu menolong, berada di dalam menolong orang tambahan. Antaranya lagi ialah orang yang berusaha itu menolong orang yang berada di dalam masjid berkhalwat dan menuntut ilmu. Jadi bagaimana boleh disahkan orang tersebut jika tiada orang yang berjual beli? Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala menjadikan orang yang berusaha itu sebagai orang yang berkhidmat, sehingga amal ibadat kaum itu menjadi sempurna. Antara faedah seterusnya ialah Allah Subhanahu wa taala sendiri inginkan orang mukmin bersahabat dan berkenal-kenalan antara satu sama lain, sehingga mereka menjadi bersaudara. Tidak seorang pun dalam kalangan mereka yang engkar lantaran usaha mendapat rezeki, kecuali orang jahil atau orang yang lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umatnya disuruh beriman kepada Allah taala, dan baginda tidak melarang mereka berusaha. Yang diharuskan serta menetapkan mereka usaha yang diredai oleh Allah dan syarak. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ajmilu fi talab. Artinya perbaguskanlah kamu dalam mencari rezeki. Sabda baginda sallallahu alaihi wasallam itu seolah-olah apabila kamu menuntut rezeki, kamu mintalah yang bagus kepada Allah Ta'ala dan berserah kepadanya. Ketahuilah bahawa cara yang bagus untuk mencari rezeki itu begitu banyak, dan demikian juga cara yang jahat itu pun banyak juga. Malahan setiap orang yang memperolehnya menjadi lalai dan lupa kepada suruhan Allah dan Rasulnya adalah tidak bagus. Sebaliknya, orang yang mencari dan menuntut rezeki itu tanpa lalai dan lupa adalah tuntutan yang bagus dan terbaik. Antara jalan yang terbaik seseorang itu menuntut rezeki ialah daripada Allah Subhanahu wa taala tanpa menentukan kadar dan masanya. Meskipun
Tuhan menghendaki masanya. Ada antaranya juga orang yang menuntut rezeki daripada Allah SWT diqasadkannya dalam munajat. Diqasadkannya dalam munajat dan keadaan merendah diri. Atau kerana sunat berusaha atau wajib atau harus. Bukanlah kerana mendapatkan rezeki itu hasil ketentuan usahanya sendiri, tetapi dia hanya berpegang kepada Tuhannya. Ada juga orang yang menuntut rezeki yang mengetahui sudah bahagiannya yang ditetapkan Allah SWT ke atasnya tanpa boleh dilebihkan atau kurang atau berubah atau hilang bahagian itu. Apa yang boleh dia nyatakan ialah dia mengaku dirinya hamba. Dia mengaku bahawa dirinya hamba dan amat memerlukan dan berhajat kepada Tuhannya. Ada juga orang yang menuntut rezekinya kepada Allah Subhanahu wa taala cukup-cukup makan sahaja dan tidak meminta lebih. Ini kerana ia mengetahui ada hadis daripada Rasulullah SAW yang bersabda, Allahumma ja'al quwwata ala Muhammadin kafafa. Artinya, hai Tuhanku, jadikanlah penghuni rumah Muhammad itu cukup-cukup sahaja. Jadi, menuntut rezeki secukupnya. Menuntut rezeki secukupnya tidak dicela oleh syarak. Tidak ia dicela oleh syarak. B itu dibuang, ia itu dijarakkan. Menuntut rezeki secukupnya tidak ia dicela oleh syarak. Ini kerana memperoleh rezeki yang sedikit dengan berasa syukur lebih baik daripada yang banyak yang tidak bersyukur. Ada pula orang yang menuntut rezeki tanpa berasa syak. Malahan hatinya tidak sedikit pun berubah terhadap sesuatu yang dibahagikan oleh Tuhannya. Hanya yang dituntut ialah keredaan Tuhannya. Dan bukan kerana ia ingin mendapatkan sesuatu yang diminta agar dapat disegerakan yang ditegah oleh Rasulullah SAW. Ada seorang berkata, berapa banyak aku meminta doa, tiada Allah Ta'ala menerima doaku itu. Selanjutnya, ada juga orang yang menuntut rezeki itu kerana berasa syukur dengan rahmat Allah SWT jika diberi olehnya. Dia melihat begitu bagusnya tadbir dan ikhtiar Tuhannya. Apabila tidak diberinya. Ini kerana begitu banyak orang yang menuntut rezekinya tidak berasa syukur dengan pemberiannya. Malahan tidak nampak begitu bagusnya ikhtiar Tuhannya ketika ia tidak diberi olehnya. Oleh itu jelaslah pada anda bahawa seseorang yang menuntut rezeki tetapi lupa dan lalai dengan suruhan Allah dan Rasulnya adalah tiada bagus tuntutannya itu. Nak kata musannif. Nah, tajuk lain ulasan dalil ayat Al-Quran tentang urusan rezeki. Okey. Kita sambung sikit lagi bab ataupun fasal yang kita katakan musannif ataupun musannif kitab kita Imam Ibn Athaillah Iskandari rahimahullah ta'ala mau mengajar kita tentang
bagaimana mentadbir rezeki, bagaimana rohaniah kita. Ya. Bagaimana rohaniah kita dalam mentadbir urusan rezeki. Adapun jasmaniah kita itu kita faham semuanya. Yang menoreh kena menoreh. Yang cop kelapa sawit kena cop kelapa sawit. Yang tidak kira apa saja yang dia lakukan untuk mendapatkan rezeki, dia perlu melakukannya. Yang tidur, menyamali tidur saja. Mau bangun tidak larat, apa? Ini hari lain sikit. Ini hari ada rasa macam mau demam-demam semula begitu. Rasa sejuk saja air. Pula. Kan? Jadi, maka kerja walik tidur. Jadi, kaum pemilih pun tidur juga kerja. Jol pun tidur juga kan. Demam kan. Karena kita tidur-tidur, ayam kita ini hari 1 ekor lagi mati. Hilang mana pun tidak tahu. Aduh. Ini pun masalah juga ni. Okey, jadi balik kita kepada hal yang sedang kita sebutkan tadi. Apapun amalan jasmaniah kita, dengan apapun tindakan rohaniah kita. Itu jasmaniah. Yang kita maksudkan di sini adalah pengurusan rohaniah. Ya, pengurusan rohaniah supaya tidak bercanggah dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasul. Ya, langsung tidak langsung pengurusan rohaniah dalam soal rezeki kita bincangkan di sini. Kita ada pengurusan rohaniah dalam soal diri, tahu tak? Itulah zikir nafsi. Tahu tak? Zikir nafsi itu adalah pengurusan rohaniah bagi dirimu sendiri. Dalam arti kata yang lain, bagaimana kita mengurus rohaniah kita. Diri kita sendiri dulu. Kemudian nanti baru sabit dengan rezeki, baru sabit dengan sosialisasi, ekonomi, rohaniah, kerohanian, politik, dan sebagainya. Faham, Jul? Jadi tanpa pengertian, tanpa faham pengurusan rohaniah bagi diri sendiri, ya, nanti kita gagal memahami pengurusan rohaniah untuk hal-hal yang lain. Betul kan? Itu penting itu untuk difahami. Jangan pandang satu sisi saja, cantum-cantum semua maklumat. Okey. Daripada apa kita sebut tadi istilahnya faham rohaniah bagi diri, ya. Daripada rohaniah diri, ya. Nanti berkembanglah 5 di situ, kerohanian yang kita sebut itu kan, kerohanian. Kemudian sosial, kemudian ekonomi, ya. Nanti berkembang pengurusan undang-undang. Ya, walaupun undang-undang itu sifatnya am, tapi ada undang-undang diri juga kan. Dan akhirnya pengurusan politik. Berkembang dia. Dia nampak kan? Jadi bermula daripada apa? Bermula daripada apa kita sebut tadi, ya? Bermula daripada kita memahami urusan rohaniah diri. Ya? Kita tulis urusan rohaniah diri. Bermula di situ. Ya, nanti kita akan memahami urusan kerohanian diri kita sendiri. Apa yang kita perlu buat, apa yang kita perlu tahu, apa yang kita perlu pelajari, gitu kan? Tahu kita. Kemudian urusan rohaniah diri nanti mengembangkan urusan sosial. Tahu kita bagaimana untuk bersosial. Tidak kita nanti macam perak sekampung saja. Kan? Kita boleh saja pakai serban, pakai jubah kita, berjalan tengah-tengah orang telanjang. Apa masalah? Kalau ketika kita tidak tahu urusan rohaniah diri, ketika masuk di dalam sosial, kalau kita lalu di tengah orang bertelanjang itu, mau keluar biji mata kita, tahukah?
Betul tak? Kau tidak tahu Mizi, Walid lalu sudah. Di Koh Samui. Tahu tak? Nama tempat itu Koh Samui. Koh Samui. Di Thailand itu, Pattaya sebelah sana. Tahu tak? Pantai. Di situ ada pesta malam-malam, pesta bugil semua. Lelaki pun bugil, perempuan pun bugil. Tahu tak? Nah, Walid tidak tahu. Dia orang ini, kawan-kawan ini aja. Mau kasih kenal Walid. Masuk-masuk dalam kawasan itu. Tengok-tengok semua orang telanjang. Aku kopiah lobai di atas kepala, tahu tak? Mau buang kak? Mau apa kak? Mau macam mana kak? Macam mana boleh masuk? Kalau tidak bogel, tidak boleh. Rasuah apa? Yang jaga itu di rasuah. Tahu tak? Di orang rasuah yang dijaga itu. Ya kan? Walid masuk-masuk. Apa ini? Nah, dia orang sudah hilang. Sudah tinggal Walid mau jalan. Dia lari, tahu tak? Lari masing-masing. Dia orang mau kenakan Walid. Nah, Walid jalan buat tidak tahu saja. Tengok. Padahal mata mau tercabut sudah. Tahu tak? Kau berjalan di celah-celah orang bugil semua. Orang putih itu semua. Nah, paling tidak dia pakai itu saja. Bikini itu kan. Nah, itu saja dia pakai. Aku berjalan saja sepanjang itu buat tengok. Ya. Kalau kita tidak tahu urusan rohani diri kita akan rusak di sini. Di mana-mana saja. Kalau kita tidak tahu urusan rohani diri kita akan rusak di sistem ekonomi. Ketika kita terlibat dengan ekonomi. Ya kan? Mula kita jahat dalam ekonomi. Mau tipu dalam perniagaan, gitu, begini, macam-macam. Ya, kalau kita tidak tahu urusan rohani diri, kita juga akan rusak ketika kita berdepan dengan sistem undang-undang. Ya kan? Nah, kita mau orang ikut undang-undang, kita bercanggah dengan undang-undang. Kita mau orang ikut peraturan, kita sendiri bercanggah dengan peraturan. Itu yang terjadi. Oke? Nah, begitu juga ketika urusan rohani diri kita tidak tahu, kita akan rusak dengan urusan siasah. Ya kan? Kita akan salah paham dan sebagainya. Jelas ini? Nah, betapa pentingnya. Ini boleh catatkan berdasarkan kepada 5 hal penting dalam kehidupan kita. Faham ini? Nah, sebab itu Musannif rahimahullah ta'ala melalui kitab ini dia cuma membentangkan kepada kita tentang pengurusan rezeki, ya, rohaniah kita terkait dengan pengurusan rezeki. Nah, adapun pengurusan rezeki itu mungkin ada di sini kan, terkait dengan ekonomi. Nah, tetapi sisi pandang Ibnu Athaillah Iskandari rahimahullah ta'ala, rezeki itu meliputi seluruh hidup kita. Gitu kan? Ini pandangan yang lebih umum, pandangan yang lebih terbuka. Ya, kadang-kadang rezeki itu dipandang makanan, minuman, pakaian dan sebagainya. Ya, tetapi pandangan Ibnu Athaillah, rezeki itu meliputi seluruh kehidupan kita. Ya, kalau tadi seluruh kehidupan kita mudahkan dengan fahaman begini saja. Mau cerita seluruh kehidupan itu panjang cerita, betul kan? Panjang cerita buat setiap orang. Mau cerita pagi berak macam mana, kencing macam mana, nanti makan macam mana, itu kehidupan kan? Ya. Nah, makan macam mana, panjang cerita. Jadi kita simpelkan, kita mudahkan dengan 5. Inilah kehidupan terkait kerohanian, sosial, ekonomi, undang-undang, politik. Nah itu. Jadi kerohanian ada kerohanian Islam, ada kerohanian yang luar daripada Islam. Sosial ada sosial Islam, ada sosial yang luar daripada Islam. Begitu juga ekonomi, undang-undang politik, gitu kan? Nah, jadi yang kita diajar, kita didoktrin, kita dididik untuk semuanya mengambil Islam, ya, mengambil Islam. Oke. Jadi itulah yang Walid katakan tadi, Ibnu Athaillah Iskandari memandang semua ini ya, semua ini yang kita simpulkan dalam mudahkan dengan 5. Ibnu Athaillah Iskandari memandang ini semuanya sebagai rezeki. Faham kah? Nah, jadi dia istilahkan semua itu sebagai rezeki. Rezeki dalam soal kerohanian, rezeki dalam soal sosial, rezeki dalam soal ekonomi, rezeki dalam soal undang-undang peraturan, rezeki dalam soal politik. Jelasnya? Nah, ada orang yang rezeki dalam soal politik tidak bagus, Pak.
dia menyokong PAN. Nah, contoh saja, tidak ada kena mengena dengan yang hidup maupun telah mati. Contoh saja, kan? Nah, dia menyokong PH, ya kan? Itu contoh. Yang lain pula menyokong gabungan Islam dan sebagainya, contohnya begitu. Ya? Nah, jadi rezekinya tidak bagus pada pandangan orang yang pada pandangan ilmu, gitu. Oke, paham ini? Mau kasih Mizi faham tu. Dia bawa pulang ilmunya ke Sabah sana. Nah, jadi Masya Allah, tabarakallah, kita bersyukur kepada Allah dan berterima kasih kepada Musannif sekurang-kurangnya membawa kita kepada understanding, membawa kita kepada fahaman betapa rohaniah itu penting, ya, dalam urusan-urusan berkaitan dengannya. Nah, sekurang-kurangnya itu kita perlu faham, ya. Rohaniah itu hal penting. Sedangkan kita berbincang di awal, di dasar dan sebagainya, bagaimana pentingnya rohaniah. Nah, sekarang kita sendiri melihat para ulama kita, ya, para ulama kita membincangkannya langsung, tidak langsung. Okey, Mizi? Jadi kita sambung saja. Sanif membincangkan kepada kita dengan 7 poin. Nah, akhirnya ini fasa-fasa akhir, dia menjelaskan, dia menyimpulkan saja. Jadi ini seolah-olah kesimpulannya. Itu kan? Jadi kita sudah ambil kesimpulan faedah 1, faedah 2, ini faedah yang ketiga sudah, sambungan ini. Kalau kita mencatatkan, itu faedah 1 pada muka surat 49. Faedah 1, faedah 2. Sekarang kita bincang faedah ketiga. Nah, kalau kita rajin mencatatkan. Nah, tengok. Kata musannif rahimahullah ta'ala, antaranya lagi ialah. Ini musannif bercakap, faedah orang yang berusaha, orang yang bekerja, gitu kan? Orang yang terlibat melaksanakan, mengamalkan. Nah, itu. Jadi katanya, antaranya lagi ialah orang yang berusaha. Berusaha itu artinya bekerja, ya. Untuk menolong orang yang berada di dalam masjid. Ya. Jadi di antara faedahnya kita berusaha, bekerja, jangan diam saja walaupun kita kaya raya dan sebagainya gitu kan. Berusaha bekerja, kenapa? Karena orang yang berusaha, orang yang bekerja itu nantinya boleh menolong orang yang di dalam masjid berkhalwat. Orang yang di dalam masjid berkhalwat artinya berdiam diri dalam masjid. Ini zaman kita mungkin tidak ada, tapi zaman Ibnu Athaillah Iskandari, nah, wujud manusia-manusia yang selalu saja berkhalwat di dalam masjid. Memang wujud. Ya, zaman beliau. Kalau tidak zaman beliau, zaman kita pun mungkin pada Walid ada. Ketika Walid berada di Pakistan dulu, Walid berjumpa saja dengan orang yang berkhalwat di dalam masjid. Ya kan? Nah, dia tidak sibuk dengan makanan, dia tidak sibuk dengan pekerjaan, dia tidak sibuk dengan apapun. Nah, dia berkhalwat di dalam masjid saja. Ketika ada makanan yang orang, sama ada orang bawa ke masjid, bersedekah di masjid, dia makan. Sekiranya tidak ada makanan, dia pun tidak minta kepada siapa-siapa. Kan? Nah, dia akan membaca Al-Quran, berzikir, salat. Sampai Walid kenal satu orang, namanya Abdul Rashid Gul. Seorang tua, umurnya 80 lebih. Ya, jadi dia berkhalwat di dalam masjid saja. Masjid kami, masjid jamiah kami, tahu tak? Nah, jamiah kami keliling itu, cerita, ya, kenangan lalu. Kadang-kadang sekali-sekali dia menerjah juga kalbu, tahu tak? Itu kenangan lalu. Nah, jadi gambarannya, ini hostel Malaysia. Ini hostel Amerika. Ini hostel Afrika. Gitu, tahu tak? Malaysia campur Indonesia di sini, sebelahan. Okey. Nah, ada lagi di sini, pon keliling. Di belakang ini, belakang kami di sini kubur. Belakang kami di sini kubur. Belakang hostel Amerika ini padang bola, padang mainan. Macam itu. Belakang Walid kubur.
Tu boleh ambil minyak wangi selalu dikubur. Okey. Nah, bangunan jamiahnya di sini, ini bangunan jamiahnya. Nah, ini jamiahnya. Kenangan-kenangan lama ni masih ingat oleh itu. Ini bangunan perpustakaan. Nah, di sini masjid. Tahu tak? Begitu keadaannya, susunaturnya. Jadi, kami dengan masjid dekat saja kan, berdepan saja. Turun daripada ini masjid. Orang ini pun turun masjid. Di sini turun masjid. Betul? Faham tak? Nah, jadi Walid selalu saja tengok pakcik itu. Atuk itu. Selalu saya tengok. Sampai Walid berkenalan dengan dia, namanya Abdul Rashid Gul. Nah, dia sentiasa dalam masjid. Kerana menjadi amalannya orang-orang sebelah Pakistan sana, orang-orang sebelah sana. Menjadi amalan kerana masjid itu sentiasa ada orang. Faham? Tidak sama dengan kita. Kita ini masjid, ada orang masa sembahyang saja. Kan? Luar daripada waktu sembahyang, nah, mungkin orang pulang sudah gitu kan. Nah, di sana masjid sentiasa ada orang. Ada orang yang solat, ada orang yang iktikaf macam-macam. Nah, salah seorangnya adalah Abdul Rahman Gul ini. Jadi Walid pun berkenalan dengan dia. Ceritanya, dia mau tinggal di rumahnya pun tidak ada siapa sudah. Isterinya meninggal, anaknya meninggal. Walid pun cerita meninggal macam mana sakit kan? Bukan, jatuh gaung. Anak isterinya meninggal jatuh gaung. Nah, jatuh gaung itu perkara biasa saja di sana rupanya. Tahu ke Mimi? Jalan-jalan di sana banyak gaung kan? Khususnya di Balochistan, di Sind. Nah, naik sampai ke sebelah utara sana, sebelah Peshawar, nah itu semua gunung ganang saja. Laluan-laluannya semua gaung. Jadi, kenderaan jatuh gaung itu perkara biasa. Nah, jadi dia pun macam perkara biasa saja. Nah, anak-anak saya meninggal 4 orang. Anak dia 4 orang meninggal. Sekali dengan isteri. Kenapa? Jatuh gaung, bilang. Masya Allah, tabarakallah. Jadi dia duduk di rumah pun buat apa, dia bilang. Kan? Dia ada ladang buahan sikit. Ladang apa, dia tanam apa, kentang. Nah, diserahkan kepada orang saja. Kan? Dia pilih untuk tinggal di masjid saja. Nah, kerana itu dia tinggal di masjid. Dan Walid pun tanya dia, nanti pakcik mau makan? Pakcik bilang cacat dalam bahasa Urdu ya, cacat. Cacat mau, kana pena keseh. Dan dia cakap, jika Allah kasih dia, dia makan. Jika Allah tidak kasih, dia tidak makan. Biar. Kalau Allah kasih dia tidak kasih dia makanan, berarti Allah kasih dia kenyang. Tanpa perlu makan. Masya Allah, tabarakallah, Walid pun luar daripada kotak, tahukah? Ya. Dia punya cara fikirnya luar daripada kotak. Tapi betul. Boleh perhati saja. Jadi ada orang hantar makanan sabil ke masjid. Nah, dia pun makan. Nah, jika tidak ada makanan sabil di masjid, dia pun tidak makan. Perhati saja. Nah, Allah menggerakkan rasa di hati. Setiap waktu makan, Walid akan masak kasih dia makan. Masak untuk budak-budak, masak juga untuk dia. Berarti dia pun makan. Nah, kita kasih dia makan. Kenapa kau bersusah payah untukku? Dia tanya. Nah, bukan susah payah. Saya masak untuk anak-anak ini. Untuk kanak-kanak yang saya jaga ini. Jadi, kau tidak perlu bersusah payah untukku. Allah memberiku rezeki bighairi hisab. Dia bilang, kau mau menyekat rezekiku kah? Nah, dia tanya begitu, Pak. Walid pun kebingungan saja. Itu pikir tadi. Dia punya pikir luar daripada kotak pikir Walid. Tahu kah? Nah, Walid bilang, tidak. Bukan mau sekat rezeki Allah SWT kasih sama pakcik. Tapi saya sebagai orang yang ingin melakukan ibadah. Nah, Walid bilang begitu. Baru dia makan. Tahu kah? Nah, ingat lagi. Abdul Rashid Gul namanya. Masya Allah. Tabarakallah. Nah, jadi balik kepada apa yang disebutkan oleh Ibnu Atta'illah tadi, betul. Ya. Orang-orang yang berkhalwat di dalam masjid itu, nah mereka berkhalwat kan, mereka bersunyi-sunyi dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka mengambil kesempatan. Nah, contoh oleh cerita tentang Abdul Rashid Gul itu tadi. Nah, ini bukan tentang Abdul Rashid Gul, sepatutnya kita pun sama saja kan. Perlu ada ruang, perlu ada kesempatan. Nah, ini mungkin keadaan kita sekarang. Sampai umur kita nanti 80 tahun, kau mau buat kerja apa? Kau mau masih kau mau menoreh gatah kah? Masih kau mau... Nah, ketika umur 80 tahun, bukan 80, 50 pun rasa panat sudah aku ini, tahu kah? 50 lebih saja. Nanti kalau 60, 70, kalau Allah izin umur panjang, nah mungkin cari masjid, duduk dalam masjid saja, Pak. Duduk rumah pun buat kena marah dengan bini saja. Ya kan?
Nah, lebih baik kita pergi duduk dalam masjid zikir, habis wudu ambil wudu, habis wudu ambil wudu, gitu kan. Nah, mau makan bukan kau mau makan sampai 1 lori sudah, sejam. 2 ringgit pun kau makan tidak habis sudah. Ya kan? Nah, kalau demikian duduk dalam masjid saja. Daripada kau duduk rumah, tengok TV, tengok bini, tengok TV, tengok bini. Ha? Faham tak? Nah, contoh kalau dikatakan begitu. Nah, jadi isu khalwat di dalam masjid. Khalwat dengan makna bukan berkhalwat ya. Bukan berkhalwat dalam konteks bahasa kita. Ya, khalwat, berkhalwat di sini maksudnya bersunyian. Ya. Apa maksud bersunyian di situ? Mengambil kesempatan untuk bersama dengan Allah Subhanahu wa taala, menghubungkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu maksudnya berkhalwat. Apalagi menuntut ilmu. Nah, mungkin di masjid itu ada orang menuntut ilmu, ya, sebelah-sebelah Pakistan, sebelah-sebelah India, sebelah-sebelah timur sana memang masjid itu penuh dengan pengajian-pengajian, ya kan? Khususnya masjid-masjid di sebuah institusi. Jadi ada pengajian masjidnya, ada pengajian yang kelasnya, masuk kelasnya ada, kan? Ada pengajian yang di masjid saja. Syekh ini baca kitab, Syekh ini mengajar di ujung penjuru ini, Syekh Hakul Hadis ini mengajar di tambahan-tambahan musim panas gitu kan. Musim sejuk, musim panas mungkin duduk di bawah bangunan, di bawah pokok dan sebagainya. Nah, musim sejuk itu terdedah saja. Kan masing-masing belonggok saja. Kan? Mencari cahaya matahari sikit misalnya, duduk saja walaupun panas tapi panas sejuk tahu kah? Nah, musim-musim itu nah, sampai-sampai di medan masjid itu penuh dengan halaqah-halaqah ilmu. Kan? Orang belajar. Nah, itu. Nah, jadi keadaan-keadaan seperti ini ataupun kita sebut fenomena ya. Fenomena seperti ini adalah biasa di setengah-setengah tempat, begitu kan? Nah, kalau kita pun berjaya mewujudkan fenomena seperti ini, nah nantinya orang-orang yang bekerja di luar sana, mereka bekerja begitu begini, nah mereka mungkin mencari kebajikan dari sudut itu, nah mereka pun nanti mengeluarkan apa yang hasil yang mereka dapat daripada kerja mereka kepada orang-orang yang berkhalwat di dalam masjid ataupun orang-orang yang menuntut ilmu itu. Ya. Nah, ini sedang terjadi kepada umat langsung tidak langsung. Ya. Nanti ada saja orang yang datang. Kamu orang ingat apa? Ada saja orang yang datang kasih kadang-kadang nah ini duit untuk pondok bilangnya. Kan? Nah, tidak peduli bah kadang-kadang 20-30 ringgit pun dia orang hantar. Ini mamamu bah, Walid duit untuk pondok nah, mamamu pegang dia. Nah, nanti itu kita kehabisan talur mau makan. Nah, nanti duit itulah beli talur kamu orang makan tu enggak? Kamu orang lah, Walid bukan makan. Walid telan saja. Nah, kan. Makan-makan pun sikit-sikit saja. Nanti datang orang itu kasih ini zakat. Saya punya pendapatan kasih kepada. Itu contohnya, faham enggak? Jadi duit itu kita gunakan untuk perbelanjaan pondok kita. Ya. Okey. Itu contohnya. Jadi itulah. Jadi antaranya lagi ini apa? Faedahnya. Faedah orang yang bekerja, orang yang berusaha ya, boleh menolong orang yang berada di dalam masjid berkhalwat ya dan menuntut ilmu. Ini ada hadis terkait dengan ada satu hadis didatangkan ya. Ketika Walid belajar, Syekh kami mendatangkan satu hadis katanya. Walid tidak ingat tapi mafhum hadisnya ialah seandainya kita tidak alim, ya kan? Maka kita berilah pertolongan kepada orang alim. Maka kita seperti orang alim. Seandainya kita tidak menuntut ilmu. Berilah pertolongan kepada orang yang menuntut ilmu. Nescaya kita akan berada setara dengan orang yang menuntut ilmu. Begitu juga, seandainya kita tidak menghafal Al-Quran, walaupun ya tidak menghafal Al-Quran maksudnya. Berilah pertolongan kepada orang yang sedang menghafal Al-Quran atau penghafal Al-Quran. Ya kan? Keadaan kita nanti setara dengan orang yang menghafal Al-Quran. Itu didatangkan dalam bentuk hadisnya. Walid tidak ingat hadis. Ketika Syekh membaca kitab, mungkin Walid pun kelena ke apa kan? Ya kan? Nah, tapi tahu dia membaca hadisnya, dia menyebut hadisnya. Jadi mafhum hadis kurang lebih begitu.
Nah, jadi berdasarkan kepada itu, jika kita kaitkan dengan apa yang disebut oleh Ibnu Athaillah Iskandari ini, sangat wajar, kan? Nah, nanti Mizi mungkin kau tidak bekerja, tidak mengajar, tidak mengajar, berarti kan kau alim, ada pengetahuan tapi tidak mengajar. Nah, kau mau bekerja. Nah, tidak salah, Pak. Jadi bekerja nanti berilah pertolongan kepada mereka-mereka yang belajar, yang alim gitu. Jelas ya? Okey. Kemudian katanya, jadi bagaimana boleh disahkan orang tersebut jika tiada orang yang berjual beli? Macam mana boleh disahkan? Rasanya perkataan ini ada tertinggal. Tengok teks klasik dia. Apa dia sebut? Cari tang jadi. Jadi bagaimana boleh Okey. Jadi ayatnya itu, ayat di teks klasik itu betul. Jadi bagaimana boleh disahkan, ada perkataan yang tertinggal. Apa yang tertinggal? Ada yang tertinggal tadi. Apa dia yang ayat dia tadi? Cuba ulang balik, Ustaz. Ulang balik daripada perkataan jadi. Maka bertapasah orang yang tersebut itu. Betul kan? Okey, terus? Jika tiada orang berjual beli. Nah, jadi maksudnya bagaimana bagaimana boleh disahkan ayat ini, kita boleh pakai ya, walaupun sedikit percanggahan dengan teks klasik. Bagaimana boleh disahkan? Nah, asal perkataan sahkan itu adalah asal perkataan sahkannya bukan dalam bahasa hukum. Ini sudah ya. Bukan dalam bahasa hukum. Walaupun istilah sah itu adalah istilah yang dipakai oleh hukum. Dalam konteks hukum. Tapi perkataan sah itu dengan makna satu, berlaku, terjadi, diterima, berlaku, terjadi, diterima. Boleh dimasukkan ya, ada ataupun wujudnya. Ini perkataan-perkataan yang nanti berkait dengan sah itu. Paham tak? Ini ilmunya epistemologi dipanggil. Ilmu kemunculan istilah-istilah. Ini ceritanya mau mengaji itu ini, kau kena betapa di sini. Baru boleh mengaji itu. Okay? Apalagi berlaku, terjadi, diterima, ada ataupun wujud. Sekurang-kurangnya ada 6 ya. 5, 6. Boleh tidak ingat keseluruhannya. Jadi untuk disabitkan atau disandarkan dengan perkataan sah. Nah, sebab itu bahasa orang dulu-dulu, satu istilah mewakili banyak pengertian. Nah, itulah bahasa Arab. Bahasa Arab pun sama saja. Satu istilah dasar nanti mewakili sampai 14 pengertian, sampai 10 pengertian. Itu disebut tasrif. Ya kan? Daraba, yadribu, darban, fahuwa daribun, wazaka madrubun, idrib, la tadrib, madrabun, midrabun. Itu tasrif 10. Ya kan? Ya, tasrif 10 itu dipanggil tasrif fa'il. Daripada perkataan daraba, telah memukul ia seorang lelaki. Yadribu, daraba yadribu, telah memukul dia seorang lelaki. Kan? Darban, pukulan. Fahuwa daribun isim fa'il. Dia telah dipukul. Isim fa'il, isim maf'ul. Lupa dah. Lama dah tak main dengan benda-benda macam tu.
fahuwa dharibun wa zaka madrubun idrib. Idrib fi'il amar. Ya kan? Pukullah dia. Ya, jadi itu dia panggil apa ya? Dia panggil tasrif fi'il. Nah, nanti ada tasrif isim. Ya, jadi, nah aku tidak mau mengajar itu, dan kalau aku mula mengajar itu, kamu orang tengok kepala aku macam gulai mendidih saja, tahu kan, begitu. Jadi kamu orang mungkin tidak sampai 6 bulan mau 5 bulan mau mengajar semua, ini pun belum selesai, itu belum selesai, paning semua kan, campur damam lah, itulah inilah, payah itu. Okey. Nanti ada kesempatan lainnya, Mimi mau jadi seorang guru, mau ikut pengajian, kajian kitab yang lebih bagus ya. Nah, datang semula, kita setting semula, begitu. Sekarang Walid ada 3 orang, 3 orang sudah. Jul mungkin salah seorang, Rantau saudara jadi 2 sudah kan. Oh, ini berarti banyak sudah. Nah, itu Jul yang bilang, aku mana tahu, kan? Dia cakap dia mau menikah di sini. Nah, ini berarti si Jenabnya itu dia tinggal sudah. Ya kan? Nah, okey, tidak apa-apa. Jodoh kan Jul, mau buat macam mana? Nah, itu. Okey. Terus kita. Jadi bagaimana boleh disahkan? Dengan pemaknaan yang kita sebutkan tadi lah. Ya, pemaknaan epistemologinya itu. Pemaknaan yang nantinya menjadi satu istilah saja. Jadi bagaimana boleh disahkan? Apa maksud disahkan di sana? Sama saja pemaknaannya. Apa? Orang yang berada di dalam masjid, orang yang menuntut ilmu, orang yang tidak mempunyai kesempatan untuk bekerja, ya, mereka perlu fokus kepada contohnya pengajian ilmu, ya. Pengajian ini kalau mungkin kau belajar di peringkat rendah, nah itu mungkin kau tidak terlalu fokus. Tapi ketika kau belajar di peringkat hadis, nah Walid pun tidak tahu sistem di Malaysia kucar-kacir sudah. Tapi kalau sistem di Pakistan, nah dia ada pengajian awal, ya. Pengajian awal itu biasa saja, merujuk kepada kitab itu, merujuk kepada kitab ini, merujuk kepada begitu macam kita belajar. Nah, dia ada pengajian khas. Nah, itu dipanggil daurah, ya. Dia ada daurah hadis. Nah, ketika itu khusus belajar hadis saja, mereka belajar dan menghafal hadis. Nah, itu tidak boleh diganggu mereka. Tahu kah? Ya. Nah, mereka pun macam nanti orang-orang yang belajar daurah hadis itu macam budak-budak hafal Quran saja, tahu kah? Budak-budak hafal Quran. Keluar sekejap, makan, nah masuk balik. Dia tidak boleh, nah ini budak-budak hafal Quran di sana. Walid cakap ini budak hafal Quran yang Walid jaga. Di Pakistan, sistem di Pakistan. Walid tengok di Pakistan, di Afrika, South Africa, dan di India. Kan? Nah, budak-budak hafal Quran itu memang dijaga betul. Makan, minum mereka dijaga. Tidak macam budak-budak hafal Quran Malaysia. Nanti ada datin akan belanja KFC. Nah, ini budak-budak hafal Quran Malaysia. Sebab itu Walid berteguh dengan budak hafal Quran Malaysia ni tak lebih daripada 3 tahun saja. Lepas itu semua hilang habis, rosak habis. Nah, perhatikan, cek saja. Kamu orang ambil pandangan Walid ini sebagai hipotesis, buat kajian. Kajian terhadap hufaz Malaysia. Nah, 3 tahun saja, kelang kabut habis semuanya. Yang menghafal di tahfiz itu kan, yang kemudiannya tidak ada satu sistem menjaga mereka, ya. Nah, Walid tengok Darul Hanif Harun itu apa namanya? Darul Hadis. Nah, jadi Darul Hadis walaupun namanya Darul Hadis tapi hafalnya Al-Quran, gitu kan? Student Al-Quran, sudah hafal Al-Quran. Itu mungkin dia mewujudkan satu sistem. Nampak sudah mereka menyedari kalau tidak diwujudkan satu sistem berkumpul, memperdengarkan Al-Quran, setahun kurang-kurangnya 1 bulan, gitu, di sana.
benda ini akan rosak. Mereka sedar sudah. Kenapa? Karena ada student mereka yang sudah hafal Quran, pulang di rumah saja 2 bulan, 3 bulan, kemudian datang lupa. Mereka nampak sudah. Faham kan? Nah, itu 2-3 bulan. Walid bilang 3 tahun. Hilang semua Quran. Ya, baca di sini mau sambung tidak tahu sudah. Tebuk di sana mau sambung tidak tahu sudah. Patah balik 3 ayat tidak tahu sudah. Itu yang terjadi. Okey. Nah, jadi dengan sebab itu mereka dibiarkan fokus. Ya. Pada sistem yang boleh sebutkan tadi, dibiarkan mereka fokus. Nah, ketika kita membiarkan mereka, ketika mereka fokus kepada hadis, fokus kepada tafsir, fokus kepada pengajian mereka, nah mereka tidak fikir bahawa urusan rezeki kah, urusan mau datang duit mau masuk dari mana, mau makan macam mana, mereka pun tidak fikir, betul kan? Nah, di sanalah orang-orang yang bekerja, orang-orang yang berusaha, orang-orang yang apapun bentuk perusahaannya, bentuk perniagaannya atau apa, nah mereka lah yang membantu golongan-golongan ini. Ya, kalau di Pakistan hidup ini. Sebab itu Pakistan dia madrasahnya hidup. Ya, tidak perlu kutip derma, tidak perlu minta sumbangan orang. Madrasahnya sentiasa hidup dengan, ya, kerana zakat diberikan kepada madrasah. Yang namanya madrasah, yang namanya pusat-pusat pengajian awam yang bukan dibina oleh kerajaan, dibenarkan untuk menerima zakat. Ya. Nah, sebab itu Walid sepanjang berada di sana tidak pernah aku beli kain satu helai pun. Karena ada saja diberikan, karena ada zakatnya. Ya kan? Nanti nama student dimasukkan, nah nanti diberikan. Orang ini belum dapat zakat lagi, diberikan kepada dia. Nah, jadi kami orang Malaysia tiap-tiap tahun raya pergi ambil kain saja. Pergi hantar ke kedai, upah jahit, bayar upah jahitnya. Kadang-kadang upah jahit pun dibayar, tahu tak? Nah, pakai saja. Sampai begitu sekali Mizi, faham tak? Makan, nah kau makan, tapi roti lah, itu Pakistan lah. Kau mau duduk tempat orang, kau mau jadi gajah macam mana? Kalau kau di situ kambing, kau pun kena jadi kambing kan? Karena itulah tradisinya, kan? Karena itulah kaedahnya, betul. Masuk kambing kau kena mengembek, betul. Ya kan? Masuk kandang harimau baru kita mengaum, gitu kan? Ini kau masuk kandang kambing, kau mau mengaum macam mana? Nah, Walid masuk kandang harimau. Jadi Walid pun macam harimau lah ketika itu. Makan pun macam harimau, ya kan? Nah, tinggal lagi kau mau makan banyak mana itu terserah kau. Kan? Kau mau makan kambing kau seorang, 1 ekor seorang pun terserah kau. Tapi kau masak sendiri. Nah, kalau masak yang matbah masak, yang dapur amanah masak itu dia masak, dia ukur bahawa orang ni makan banyak mana itu kan. Okey. Jadi itu maksudnya tadi ya. Jadi bagaimana boleh disahkan orang tersebut jika tiada orang yang berjual beli? Disahkan orang tersebut. Nah, siapa orang tersebut? Orang yang berada di dalam masjid berkhalwat, orang yang menuntut ilmu, sifat-sifat menuntut ilmu seperti Walid sebutkan tadi, yang perlu fokus dia. Ya kan? Dia perlu fokus dia, tidak boleh pikirannya itu tidak boleh dirosakkan, dikelangkabutkan, diserabutkan, disemakkan dengan hal-hal yang lain. Gitu maksudnya. Jadi bagaimana boleh disahkan orang tersebut jika tiada orang yang berjual beli? Jadi bagaimana boleh disahkan, boleh ada? Itu istilah kita tadi kan. Bagaimana boleh ada, bagaimana boleh terjadi, bagaimana boleh terbukti, semua itu. Jika tidak ada orang yang membantu mereka. Oleh sebab itu, Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan orang yang berusaha itu sebagai orang yang berkhidmat katanya. Kerana itulah Allah menjadikan orang yang berusaha, orang yang ada usaha, ada kerjanya, ya, tapi dia tidak sempat belajar, dia tidak berkesempatan untuk jadi seperti mana yang kita sebutkan tadi, penuntut ilmu dan sebagainya. Jadi oleh sebab itu Allah Ta'ala menjadikan orang berusaha itu. Allah jadikan orang yang berusaha itu, berarti mereka sebagai orang yang berkhidmat. Allah jadikan mereka sebagai orang berkhidmat. Sehingga amal ibadat kaum itu menjadi sempurna. Sehingga amal ibadat sebutnya di sini. Nah, kalau kita kaitkan dengan orang yang berkhalwat tadi, sehingga khalwatnya menjadi sempurna. Ya kan? Kalau kita kaitkan dengan orang yang menuntut ilmu tadi, maka menuntut ilmunya menjadi sempurna. Itulah maksudnya. Ya kan?
Apalagi orang yang menuntut ilmu secara berfokus itu tadi, hafal hadis, maka hafal hadisnya menjadi sempurna. Hafal Al-Quran, hafal Al-Qurannya menjadi sempurna. Begitu kan? Nah, itu maksudnya. Jadi sama saja, Pak. Orang-orang yang datang berjumpa dengan kita, kasih kita zakat, kasih kita sumbangan. Ya, tidak kira kecil ke besar ke, mereka memberikan sumbangan. Nah, itu langsung tidak langsung mereka mengharapkan supaya kita yang belajar di sini, orang yang belajar di sini mencapai keilmuan secara sempurna. Gitu kan? Nah, jadi kau tidak perlu pikir Mizi mau kerja panjat kelapa kah? Panjat orang pun jangan pikir lagi Mizi. Gitu kan? Nah, aku pun susah hati juga kadang-kadang pikir, betul kah? Jadi kau perlu mengaji saja. Begitu. Kan? Nanti kau pikir kita mau makan apa boleh? Makan apa yang ada kita sedang makan. Kita pun bukan kalah orang, kan? Orang makan ikan, kita makan ikan. Orang makan telur, kita pun makan telur. Orang makan ayam, kita pun makan ayam. Mana ada kita kalah daripada orang? Betul kan? Nah, ada pondok-pondok itu mereka macam kamu orang dulu juga, Pak. Ikan masin, ikan goreng, ikan bilis goreng. Mungkin begitu saja, Pak. Nah, kita tidak kalah kan, Miji? Nah, kau mau makan ayam, berapa banyak kau mau makan? Makan, Pak. Biar keluar nanti macam ayam pun tidak apa. Mau buat macam mana? Ayam itu kita pesan 2 ekor. Tapi dihantarnya dia tambah 2 ekor. Nah, nasib baik kita pesan 2 ekor. Kalau kita pesan seminggu 3 ekor, 5 ekor. Nah, mungkin dia tambah 5 ekor lagi, 10 ekor. Nah, kau masing-masing seorang sekor, Pak. Sekali makan ayam sekor, sekali makan ayam sekor. Nanti keluar dari pondok semua macam ayam saja. Nah, kan? Okey. Nah, selesai sudah di situ. Mudah-mudahan kita faham ya. Mudah-mudahan Allah melimpahkan kepada kita faham ini. Kita tidak pikir orang lain ya. Kita bercakap tentang kita. Nah, andainya nanti kita mungkin bekerja, ada usaha, ada sedikit rezeki yang didatangkan oleh Allah, ada lebihan-lebihan yang wajar ya, selepas keperluan kita. Nah, kita pun boleh saja melakukan hal yang sama. Kita tidak ulama. Nah, kita bantu para ulama. Kita tidak hafaz Quran, kita bantu orang yang hafaz Quran. Ya. Kita tidak alim, sa'alim yang sepatutnya. Nah, kita bantu orang yang alim. Ya. Nah, itu sama saja seperti kita sebutkan tadi. Riwayat hadis yang Walid tidak ingat mau sebut itu. Okey. Kemudian kata musannif antara faedahnya. Nah, ini faedah keempat. Antara faedahnya ialah Allah Ta'ala sendiri inginkan, mahukan. Nah, dari awal lagi kita tidak menggunakan perkataan Allah inginkan. Ya. Kerana perkataan ingin itu sesuai kita saja. Perkataan yang wajar bagi Allah adalah menghendaki, kehendak, gitu kan? Itu. Jadi bila dibaca dalam bentuk ayat, antara faedah seterusnya ialah Allah SWT sendiri menghendaki. Itu. Allah SWT sendiri menghendaki orang mukmin bersahabat. Bersahabat. Ini terjemahan bersahabat. Nah, boleh dipakai, tapi pengertian asalnya adalah suhbah. Ya kan? Nah, sahabat itu pada pengertian kita, kawan saja. Pada pengertian kita. Ya kan? Tapi kalau suhbah, itu pengertian kita jauh lebih dari itu. Ya. Kerana apa? Kerana dasar makna suhbah itu adalah menumpang. Kita menumpang kebaikan orang lain supaya kita menjadi baik. Kita tidak mau menumpang yang jahat. Nanti kita pun jadi jahat. Begitu. Ya, itu maknanya suhbah. Jadi perkataan yang paling wajar di sini adalah suhbah. Begitu. Ya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sendiri menghendaki orang mukmin orang mukmin bersuhbah. Nah, artinya apa? Orang mukmin menumpang ataupun berkait antara satu sama lain. Nah, maknanya nanti kalau Mizi susah kita tolong si Mizi. Gitu kan? Kalau Mizi senang kaya raya dia, kita yang susah, dia patut tolong kita kan? Nah, jika dia tidak tolong kita, kita cari guni, kita masukkan dia dalam guni, kita lempar di dalam tempat orang belah buaya itu. Dia susah, dia mau kita tolong dia. Ketika kita susah, dia lari dari kita.
Mana tahu betul kan? Nah, ini dunia karawale. Ha? Dunia karawale. Okey. Orang mukmin bersohbah ya. Dan berkenal-kenalan. Dan berkenal-kenalan. Allah menghendaki begitu. Ya. Supaya orang mukmin ini bersohbah antara satu sama lain. Dan berkenal-kenalan antara satu sama lain. Ya. Sehingga mereka menjadi bersaudara. Sehingga hasil daripada sohbah, hasil daripada berkenalan antara satu sama lain itu menjadikan mereka bersaudara. Nah, itu ada hadis-hadis yang banyak. Dengan innal mu'minuna al-ikhwah faslihu baina akhawaykum. Contohnya itu kan. Sesungguhnya orang-orang mukmin itu bersaudara, maka perbaikkanlah mereka, damaikanlah mereka. Faslihu baina akhawaykum, damaikanlah di antara mereka jika ada perselisihan dan sebagainya. Gitu. Kan? Nah, hadis tentang itu terlalu banyak. Okey. Kemudian katanya, tidak seorang pun dalam kalangan mereka yang engkar. Tidak seorang pun dalam kalangan mereka orang mukmin. Tidak seorang pun di kalangan mereka orang mukmin yang bersohbah, berkenal-kenalan itu tadi, bersaudara itu tadi. Yang engkar. Yang engkar artinya yang menafikan, yang menolak begitu. Lantaran usaha mendapat rezeki. Lantaran usaha mendapat rezeki. Tidak ada siapa pun yang mengingkari. Ya, yang namanya usaha kerja untuk mendapatkan rezeki itu tidak ada siapa pun mengingkari. Kecuali usaha itu haram. Kan? Nah, itu diingkari bukan saja oleh orang, agama bahkan. Mizi kan? Nah, Mizi mau buat kerja apa dia? Pulang-pulang Sabah sana mau buat kerja, tidak ada kerja. Mau jadi ustaz, dia fikir tidak rasa syok mau jadi ustaz. Jadi akhirnya dia pun fikir mau jadi beach boy. Ketika itu perlu ada keingkaran. Jul dengan rantau ketika itu tahu dia orang, Mizi mau jadi beach boy. Kau perlu engkar Jul. Betul kan? Perlu bantah. Kau Mizi jangan main, nanti meletup badan kau di pantai ini baru kau tahu misalnya. Kan? Atau nanti jadi kurap kah? Atau nanti jadi penyakit apa-apa kah misalnya. Nah, Jul kau perlu warning-warning dia begitu. Datang si rantau perlahan-lahan dari belakang, kau pakai kayu 32 itu, debuak tengah belakangnya. Begitu makan. Mau jadi beach boy kau sangatnya. Bup. Begitu. Okey? Faham kan? Jadi kena bantah itu Jul. Tidak boleh biarkan dia. Jadi itu dibantah. Tapi kalau Mizi bilang, Jul, aku mau berniaga. Berniaga apa? Aku mau berniaga ikan masin yang kita bikin ini, yang apa ni, kita berniaga, kita antar ke Semenanjung ke macam mana. Nah, itu berarti bagus. Gitu. Faham tak? Nah, itu kau jangan potong Jul. Kau mau buat lain. Begitu. Okey. Jadi itu lantaran usaha mendapat rezeki itu tidak diingkari. Siapa pun tidak boleh membantah. Kan? Nah, kalaupun ada yang memberi, yang membantah itu bukan membantah, itu memberi pandangan, memberi pendapat, mungkin begitu kan. Okey. Nah, adapun yang halal itu tidak ada siapa yang membantah di kalangan orang mukmin. Kecuali orang jahil. Nah, kecuali orang jahil saja mau bantah-bantah itu, mau bantah-bantah ini. Kan? Jul bilang aku mau buka berniaga ikan masin, ikan bilis, sotong karing itu hantar ke Semenanjung. Dia bilang, Bang Jul, lebih baik kau buka karaoke. Itu dicadangnya kepada si Jul. Kan? Jul mau berniaga dengan menghantar barangnya daripada Sabah antar ke Semenanjung. Kan? Jadi mau berniaga begitu. Datang si kawannya, mungkin kawan-kawan dalam kampungnya itu. Apa nama kampungmu, Jul? Kampungmu nama apa? Pitas. Pitas itu bukan kampungmu. Pitas itu nama daerahmu. Kampungmunya apa? Kampung Filipina. Kampung budaya, Seri Budaya. Adalah kampungmu nama kampung Seri Budaya.
Apa susah kau mau cakap? Pitas bilangnya. Kau pikir pitas itu kecil kah? Kau pun tahu bah. Kan? Jadi Jul pun mau berniaga. Nah, kawannya yang bagus di dalam kampung itu datang bilang, Jul, kita bikin karaoke. Nampak kan? Itu tidak payah. Kau mau berniaga 1 bulan, kau boleh dapat berapa ribu saja. Mungkin 15 ribu, mungkin 20 ribu, mungkin 30 ribu. Kau tahukah karaoke ini? Kita boleh dapat setiap malam 30 ribu. Macam mana mau dapat setiap malam 30 ribu? Kita bawa GRO. Datang. Kita jual arak. Begini. Nah, jadi keklik memang boleh dapat 1 malam 30 ribu. Kita misalkan begitu. Faham tak? Nah, itu terserah kau, Jul. Kalau kau tertarik dengan apa usaha maksiat itu tadi, kau mungkin akan sangkut. Ya kan? Itu terserah. Maksudnya. Jadi, bila kita balik kepada hal ini tadi, orang jahil mereka akan membantah sesuatu yang benar, yang betul, kan? Tetapi keuntungannya rendah menurut ukuran mereka. Menurut ukuran akal mereka. Itu kan? Nah, itu orang jahil. Sedangkan Jul bukan jahil lagi dia sudah. Jul tahu sudah dia. Mana boleh. Walaupun aku untung nanti mungkin 10 ribu sebulan, 20 ribu sebulan, itu halal bersih. Ini untung 10 ribu, 20 ribu, 30 ribu pun satu malam, satu hari. Tapi ini maksiat kepada Allah SWT. Aku tidak akan mau. Aku tidak mau ini. Aku mau. Jul akan menentukannya berdasarkan kepada ilmunya nanti. Betul? Begitu saja. Okey. Jadi katanya, kecuali apa itu yang menentang, yang engkar kita sebutkan tadi itu, kecuali orang jahil. Nah, orang jahil apapun ditentang. Kau betul pun dia tentang, kau benar pun, kau salah pun dia tentang. Orang jahil kan, kadang-kadang dia caca merba saja. Kerana orang jahil itu sifatnya adalah, sifat pemikirannya adalah sentiasa berbolak-balik, sentiasa berpusing-pusing, sentiasa tidak tetap. Ya kan? Begitu keadaannya. Okey. Atau kecuali orang jahil atau orang yang lupa kepada Allah SWT, ataupun orang-orang yang lupa kepada Allah. Nah, lupa di situ maksudnya tidak merasakan hubungannya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, ini pun kita tidak dapat nafi ya. Ada orang yang memang begitu. Tidak merasakan hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Masya-Allah, tabarakallah. Nah, itu antara faedah. Kita bercakap faedah ya. Faedah kenapa Allah Subhanahu Wa Taala mentakdirkan ataupun dalam sisi lain mengatakan memerintahkan kita supaya berusaha, bekerja. Nah, tujuannya adalah untuk ini, untuk sohbah, ya, kemudian berkenal-kenalan, kemudian menjadi mukmin yang bersaudara. Begitu. Okey. Kemudian musannif mendatangkan satu penceritaan barangkali terkait dengan faedah yang keempat ini. Katanya pada zaman Rasulullah SAW, umatnya disuruh beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan baginda tidak melarang mereka berusaha. Ya, ini cerita pada zaman Rasul SAW. Umatnya berarti baginda menyuruh umatnya. Umatnya artinya umat baginda Rasulullah disuruh beriman kepada Allah. Pertama disuruh beriman kepada Allah dan baginda tidak melarang mereka berusaha. Ya, baginda Nabi SAW tidak melarang, bahkan menggalakkan ya umat itu berusaha. Katanya yang diharuskan, berarti yang dibolehkan, itu kan? Yang diharuskan di sini bukan hukum, walaupun kita dengar ada hukum disebut harus, mubah itu kan? Tapi itu bahasanya hukum. Tapi harus di sini bukan hukum. Harus di sini dengan makna boleh. Ya, kerana musannif kitab penterjemah pertama kita, penterjemah asal kita adalah orang Kalimantan. Beliau adalah Maulana Syekh Osman Syihabuddin. Betul kan? Syekh Osman Syihabuddin Pontianak. Waliullah itu. Dan manaqib waliullahnya ada tercatat pada orang-orang soleh sebelah Kalimantan sana. Dan ada juga pada orang-orang soleh di sebelah
Sarawak dan mungkin juga di Sabah. Tetapi Syekh Osman Syihabuddin ini dia lebih menonjol di Sarawak. Dia lebih menonjol di Sarawak sebab itu Sarawak juga ada sejarah pondok-pondok, tahu kah? Sarawak ada sejarah pondok-pondok yang banyak juga. Pondok-pondok pengajian. Itu. Berbanding Sabah. Sabah pun kurang juga. Sabah sebelah Sandakan, sebelah sana. Itu ada. Ya. Itu datang daripada arah laut itu masuknya. Okey. Jadi katanya, pada zaman Rasulullah SAW, umat disuruh beriman kepada Allah SWT dan baginda tidak melarang berusaha yang diharuskan serta menetapkan mereka usaha yang diredai oleh Allah dan syarak. Serta menetapkan berarti di samping. Ya. Serta di samping menetapkan. Nabi menetapkan. Nabi menetapkan berarti Nabi menunjukkan. Ya kan? Itu ada faktanya. Ada sahabat yang datang mau bercerita begini, Nabi ambil kau belah kambing saja. Akhirnya sahabat itu belah kambing. Padahal datang dia dengan Nabi SAW bilang mau buat itu, mau buat ini, mau buat itu, mau buat ini. Ya kan? Itu keadaan-keadaan. Jadi itulah yang disebut sebagai serta menetapkan mereka usaha. Nabi SAW menetapkan, apa boleh saja kita sebut menetapkan. Nabi menetapkan kepada para sahabat itu usahanya. Kan? Contohnya Salman Al-Farisi. Datang dia daripada Farsi, Iran sana. Tidak ada apapun. Ya. Datang dia kepada Nabi SAW. Mau hidup dia di Madinah. Berbincang-bincang dia dengan Nabi. Akhirnya Nabi menunjukkan dia kepada seseorang. Kau pergi berkhidmat kepada seseorang itu. Dia pun jadi khadam orang itu. Apa? Panjat pohon kurma. Salman Farisi itu dalam riwayat, kerja pertamanya di Madinah adalah panjat pohon kurma. Kurma masak dia panjat. Pernah tengok video orang panjat pohon kurma? Dia ambil masuk dalam. Sekarang saja orang main potong, turun kan. Sekarang. Karena orang sudah ada kurum lah, itulah, inilah. Jadi mau masakkan kurma itu sekali, ada saja kaedahnya kan. Itu perkembangan teknologi pertanian. Sebelum buah kurma itu, sebelum di zaman-zaman Rasul mungkin, zaman sana, berarti buah kurma itu mungkin ada masaknya sebelah ini belum masak. Macam mana dia orang buat? Diluruhkan daripada tangkainya, masuk ke dalam satu bakul. Kemudian bakul itu dibawa turun. Begitu. Yang Walid ada tengok gambar lama, video lama, orang-orang dulu ambil kurma. Begitu rupanya cara. Begitu. Okey. Jadi siapa? Salman Al-Farisi tadi kerjanya itu mula-mula dia masuk Islam, tinggal dia di Madinah, dia bilang dia mau kerja kerana dia masih muda, gitu kan? Dia bekerja sebagai, mau panggil apa itu? Pemanjat kah? Bukan dia pemanjat, dia pengutip. Bukan pengutip, mau panggil apa itu? Naik? Tidak tahu mau panggil apa. Kan? Tapi itulah kerjanya. Dengan upah tertentu. Itu disebut menetapkan mereka usaha. Berarti Nabi menunjukkan. Bukan seorang sahabat, ada banyak lagi sahabat-sahabatnya. Ada yang belah kambing, ada yang datang daripada Makkah masih muda. Nabi SAW suruh dia menjadi apa? Menjadi naik di bukit, di bukit yang tertinggi. Dia nanti perhati saja arah sana, ada siapa yang datang, arah sana. Panggil apa itu? Kita panggil apa itu? Reporter. Kita panggil reporter. Ada yang jadi reporter, tahu tak? Wahai Rasulullah, aku nampak daripada arah Syam ada segerombolan. Mereka datang. Kau nampak macam mana? Tidak nampak jelas, wahai Rasulullah, berdebu saja jalannya. Berarti mereka menunggang kuda. Kan? Rasulullah SAW kemudian menghantar siapa panglima-panglimanya ketika itu? Umar bin Khattab radhiyallahu. Wahai Umar, cuba kau pergi tengok siapa. Seolah-olahnya begitu. Jadi Umar daripada jauh saja intai. Ada riwayat lain mengatakan Umar pun menghantar seseorang pergi mengintip, pergi masuk di celah-celah kelompok itu, siasat mereka siapa. Akhirnya reporter itu pulang ke situ. Mereka adalah pedagang-pedagang daripada Syam. Ini masuk musim apa? Musim pertukaran antara kurma dengan apa misalnya. Begitu. Betul kah?
Jadi sejarah Rasulullah, sejarah Madinah pun perlu dipahami dengan bagus kan. Jangan kita faham Rasulullah sahabat. Selain daripada perang, tidur di masjid. Selain daripada tidur di masjid, perang. Jangan kita faham begitu. Ada orang yang faham begitu. Jangan. Nah, sejarah Madinah, Masya Allah, Tabarakallah. Penuh dengan kasih sayang. Itu yang sisi itu yang tidak dibincangkan. Penuh dengan memuliakan orang. Nah, sisi-sisi itu jarang dibincangkan. Tahu tak? Nah, sampai-sampai Madinah itu dikenali sebagai pusat orang-orang yang, apa ya, sebut sebagai pusat orang-orang yang kekurangan ini. Orang-orang yang kekurangan dalam hidup ini. Nah, seolahnya begitu. Kan? Nah, datang mereka ke Madinah. Susah mereka di tempat-tempat mereka kerana dirompak, disamun dan sebagainya. Datang mereka ke Madinah. Nah, Rasulullah SAW nanti mengizinkan, nah, kau duduk di situ, kau duduk di situ, kau duduk di situ. Oh, begitu, bah. Rasulullah melayan orang-orang ini dengan penuh lemah lembut. Sampai-sampai ada ketikanya Rasulullah memasak, kemudian memberi mereka makan, menyuap anak-anak mereka. Ini sisi-sisi ini yang sebenarnya perlu juga dibentangkan. Ini kita kadang-kadang tahu sejarah Nabi di Madinah perang. Kan? Melawan itu, melawan ini. Kemudian tidak perang, berada di Madinah, tidur di rumah. Nanti kan? Nah, Nabi hidup banyak tahun juga di Madinah itu. Berarti sejarahnya Masya Allah, Tabarakallah. Kita perlu kaji ya. Okey. Jam berapa? Mau berhenti je. Pada zaman Rasulullah SAW, umat disuruh beriman. Okey, selesai sudah tadi. Ya. Serta menetapkan usaha yang diredai oleh Allah dan syarak. Jadi Nabi tunjukkan kerja-kerja yang Allah reda, yang syarak reda, itu kan? Yang tidak bercanggah. Nabi ajarkan begitu langsung, tidak langsung. Sebagaimana sabda Nabi SAW berkaitan hal ini, ada sabda Nabi. Apa? Ajmilu fi talab. Perbaguskanlah. Ajmilu daripada perkataan jamalun. Cantik, indahkan. Gitu kan? Nah, ajmilu. Nah, itu datang fi'lun amrin. Balaghahnya majhul. Fi'lun amrin majhulun. Ya kan? Fi'al amar yang majhul. Majhul jama'. Ajmilu fit talab. Perbaguskanlah, perindahkanlah, perelokkanlah kamu dalam talab, artinya pencarian. Asalnya disebut pencarian. Kerana Nabi bercakap soal rezeki, Nabi bertutur soal rezeki, maka talab itu dikaitkan dengan rezeki. Perelokkanlah kamu dalam mencari rezeki. Seolahnya begitu. Perelokkanlah, perbaguskanlah, perindahkanlah dalam pencarian rezeki. Itu pemaknaannya. Ya kan? Nah, Nabi bersabda begitu, bah. Jadi, maksud mudahnya adalah sabda baginda SAW itu seolah-olah apabila kamu menuntut rezeki, kamu mintalah yang bagus kepada Allah SWT dan berserah kepadanya. Nah, itu kata Ibn Athaillah Iskandari rahimahullahu ta'ala. InsyaAllah, tabarakallah. Ya, nanti kita sambung kemudian kata musannif ketahuilah. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Okey, ada soalan kah? Esok pagi jika Walid pagi-pagi datang ya, pagi-pagi datang. Kamu orang perempuan pun standby saja. Jika Walid okey, kita mengaji. Walid pun pagi-pagi kadang-kadang tidak okey juga. Tidak tahu mau cerita macam mana. Kan? Tapi kalau pagi tidak okey, petang kita mengaji. Nah, begitu. Kita banyak mengaji lagi bagus daripada banyak tidur. Kan, Mizi kan? Kau setuju tak? Nah, bagus. Nah, kalau tidak larat mau datang sini, kita mengaji juga di meja itu. InsyaAllah. Dengan izin Allah SWT. Wallahu'alam. Ada soalan tiada? Atul macam mana? Demam dia? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اهدنا صراطك المستقيم صراط الذين انعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل.
اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.